Muvugishwa n'Imana atumwa ko n'umwami Baraki ashaka kuguha ikiraka. Muvugishwa n'Imana atumwa ko n'umwami Baraki ashaka shaka ndabavume mwami Nyaringanda ibyo ndabikora ngira ndabavume ariko
hagarara ngaha ndindira icyo Imana imbwira nico mvuga. Novuma nte ab'Imana itavumye, nokwambika ibara gute ab'Imana itambitse ibara. Raba n'ihanga ryibera ukwaryo ritiharura mu yandi mahanga. Jewe ndiko ndabavuma. Mwamenye n'inganje, mwamenye n'inganje by'ukuri. Ndira ndabavume, ndira ndabavume, ariko wowe ndindirira ngaha icyo Imana imbwira ishyira mu kanwa kanjye nabikubwira icyo mvuga. Ninde yoshobora guharura umukungugu ari mu ba Yakobo, canke ngo aharure n'icya kane c'Abisirayeli? Ico mpanga zokwipfira nk'uko abagororotsi bapfa, iherezo ryanje rikazoba nk'iryabo. Getaho urasubiye kubahera ndagusabye kubavuma. Aha nivyo ingo hagarara. Aha urababona uyu musozi abose nibo bavume. ngamenye n'inganje ngira ndabavume, ariko nakubwiye ko ico umwami Imana ari bushire mu kanwa kanjye nico mvuga. Erega Imana si umuntu ngo ibeshe, kandi si umwana w'umuntu ngo yisubireko. Mbega ibyo yavuze ntizobikora, ibyo yashinze ntizobishitsa. Raba n'abariwe kubahezagira nayo yarabahezagira. Nanje sishobora kubihindura. ariko Imana yabikwimishije. Genda mwamenye n'inganje. Jewe nari nabwiye intumwa zawe yuko nubwo umwami Baraki yompa amafeza yuzuye iyi nzu yose, zishobora gukora ikinyuranye n'ijambo ry'Imana. Genda. Tubwoko butavumika. Ego, tubwoko butavumika. Tubwoko butavumika. Ego, tubwoko butavumika. Tubwoko butavumika. Ego,
ego turi ubwoko butavumika abasore nimuvumika erega nimuvumika byaranse nimuvumika nukuri pe numuvumika ubwoko butavumika turi ubwoko butavumika abigewe nimuvumika abanyeshuri nimuvumika shengero nimuvumika korari ya mbere nimuvumika abakenyezi nimuvumika imbaza nimuvumika korari ya kabiri nimuvumika abagabo nimuvumika abanyeshuri nimuvumika shengero nimuvumika ubwoko butavumika ubwoko butavumika ubwoko butavumika ubwoko butavumika